Valur, það var ekkert aðeins þrýst þarna í lokin. Var þetta ekki niður allan tíma? Ég veit ekki, sko. Ég held ég hafi mist hann hrikalega hérna og ég held að var ekki á rónni, en sem betur vera, fór hann rata hann rétt að lið. Þið voru aðeins að reka ofan í svona spámenn þessa landsi. Spáðu ykkur nú bara í sumafrí eftir kvöldi? Það er bara rugl, maður. Keflavík. Það er bara, ég skil það ekki alveg hér, þessa spá. Þetta voru ofbúslega kaflaskiptu leikur. Hvað var það svona í síðustu leikljónu sem þið voruð að ræða, svona sem gerði útslagi og þið kláraði hann leik? Kannski ekki sérstakt, bara að þú veist halda áfram og bara ætlum að vinna hann leik og setja hann yfir skot og spila góð vörn. Það er bara eins og alltaf. Það virkaði í dag. Þið voruð ekki farnir að örvænta, ég meina að þið skorið ekki stig fyrstu 5 mínúturnar í fjóra leikhluta. Ég veit ekki hvað var að frétta, maður. Það náum ekki takk um skotum. Svo bara, en vörðin hélt sem betur fer, þannig að við fórum mistum þetta ekkert langt eða neitt, eins og við gerum síðast kannski. Og þetta gerist síðasta leik líka, en þá náðum við ekki að hitta hann inn í restina, en núna náðum við sem betur fer og héldum vörðin allan tíman og það gekk upp. Fysika leikur, verður þetta ekki ennþá meira stríði í oddaleiknum? Jú, þetta verður ríkuleg leikum, bara hvetja alla til að meta. Glæsum, takk fyrir. Takk.